تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي، تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي. Ridho Allah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi sarta ta'zim tor cinta sadhâjâ para alim, para ulama, para habaib, para seppo, tokoh masyarakat, bâlâ tatangghâ, jamaah hadirin hadirat sè insyaallah padhâ èmolja'aghi Allah. Amin. Sadhâjâ na' potona Bhuju' Arsisa, sadhâjâ na' poto Bhuju' Anggris, sadhâjâ na' poto Bhuju' Lembur. Masya Allah, sè padhâ hadir sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ sanget san molja'aghi sarta ta'zim tor cinta. Langkong-langkong ajunan sè molja, Kiai Haji Wisalul Amal Ibn Kiai Hasan, ajunan sè molja Kiai Haji Khairan Ibn Kiai Zaini, ajunan sè molja Kiai Haji Khairul Mufid, ajunan sè molja Kiai Haji Majjuhri, karna ka'dinto termaso' juru koncèna panèka, èngghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Dahuri, ajunan sè molja Kiai Haji Zubaidi, Kiai Fauzi, bân sadhâjâ, masya Allah, para masyayikh sè bâdâ è mosolla, pangapora, abdhina ta' èmot asma ajunan sèttong per sèttong, namon bhâdhân kaulâ pribadi ta' ngorangè rasa hormat sarta ta'zim tor cinta. Hafidhahumullah wa ra'ahum wa tala umrahum. Amin. Allahumma amin. Ta' loppa jhughân aparatur pamarènta, Bapak Kapala Dhisa, nong ranca', kah? Robatal. Mungkin. Kapala Dhisa Robatal beserta jajaranèpon otabâ yang mewakili, jhughân ta' loppa TNI Polrina sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ sanget molja'aghi sarta ta'zim tor cinta. Bân ta' loppa jhughân dâ' ka sadhâjâ hadirin, hadirat sè padhâ ngalowangngaghi bâkto kaangghuy mabhunga bhuju', kaangghuy along-polong sadhâjâna, kaangghuy adu'a bân adzikkèr sè hadir sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ sanget san molja'aghi sarta ta'zim tor cinta, khusussa sadhâjâ panitia penyelenggara penyempurnaan yang mensukseskan acara Haul Bhuju' molaè dâri taon-taon sè kapongkor, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget san molja'aghi sarta ta'zim tor cinta. Malar moghâ ponapa sè èkanèyat, ponapa sè èkahajhât, sadhâjâ ajunan sadhâjâ para na' potona bhuju' tabhârengnga tor ngaollèya karidhoanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, tabhârengnga tor ngaollèya syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Ollè barokana bhuju', malar moghâ sadhâjâ para padhâ sehat kabbhi. Amin, Allahumma. Barokah omorra. Amin. Sè aghâdhuwân panyakèt, malar moghâ èangka' panyakèddhâ. Amin. Sè sèngkè' rejekkèna, malar moghâ èpalebbhâr rejekkèna, èpamora'a rejekkèna sè barokah. Amin, Allahumma. Malar moghâ jhughânan, ya Allah, ya Rabb, ollè barokana bhuju' bân para auliya, malar moghâ sè hadir sadhâjâ ka'dinto aghâdhuwân na' poto sè soleh, solehah. Amin, Allahumma. Sè bisa ta'at dâ' ka Allah, sè bisa atoro' parèntana Allah, ajhâuwi laranganna Allah, ngabhâktè cinta dâ' ka Rasulullah, cinta dâ' ka rèng seppo duwâ'na, ngabhâktè dâ' ka rèng seppo duwâ'na, bân mabhunga dâ' ka bhâlâ tatangghâna, mabhunga, mabhângghâ dâ' ka bangsa negara Republik Indonesia. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, dân kaulâ panèka èston ta' apidatowa dân kaulâ, ta' acerama, bhunten. Dân kaulâ ka'dinto wekkel dâri rèng seppo bhâdhân kaulâ, aba bhâdhân kaulâ. Beliau pas mangkèn panèka jam 8 WIB nerbang dâri Pontianak. Insyaallah dâpa' kol 10. Sampè' dâpa' kalabân bârâs, salamet, sehat wal afiah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Panèka abâri' èlmo dâ' ka sampèyan, sopajâ ghulâ bân sampèyan sadhâjâ jhâ' loppa adu'aaghi rèng seppo duwâ'. Pentèng, Ma'. Pentèng, Ma', adu'aaghi rèng seppo, Ma'. Pon. Dân kaulâ ta' ceramah. Dân kaulâ hanya aparèngè hikmah sakadâr du kadâr, sampè' ka 10 kadâr. Ta' ponapa, ta' ènggi? Sampè' ka 100 kadâr. Ta' ponapa, ta' ènggi? Malar moghâ abhâkta tamba iman dâ' ka dân kaulâ, bân bisa abhâkta manfaat dâ' ka ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Sè insyaallah dhâggi' sè acerama panèka Kè Khairul Mufid. Jhâ' aghânjhâghân sampèyan, ghi. Ghi, pon. Para rabu sè bhâdhân molja'aghi. Mangkèn panèka bhuju' Arsisa, bhuju' Anggris, bhuju' Lembur, Lembur. Lerres? Lembur napa Lembur? Lembur. Mangkèn ka'dinto parappa'an bhunga, Ma'. Sadhâjâ bhuju' mangkèn panèka to parappa'an bhunga, senneng nèngalè na' potona apolong. Nèngalè na' potona semangat, ajuwang, areng-sareng, along-polong ka'dinto tempat, padâ adzikir, padâ ngajhi. Senneng, Ma', luar biasa, Ma'. La kèng ghulâ ghetton, mangkèn ma' jân korang. Pola bâdâ sè ta' èberri' kabhâr pola. Hah? Ngarè' padi. Adâ. Èporo pakajâ, èporo bhuju', ma'. Sabâ' ghâllu. Insyaallah taon polè tèngghi, pasemangat tèngghi. Parèngè kabhâr padi dhâggu' du malem ghi' bâdâ, Ma'. Ta' nèkana rèng mangkèn, Ma'. Ghulâ aberri' paènga' dâ' ka sampèyan, bânnya' orèng mangkèn panèka lebbi sossa, lebbi bingong, kaèlangan dhunnya bi' tèmbhâng kaèlangan aghâma. Lebbi sossa, lebbi bingong, kaèlangan dhunnya bi' tèmbhâng kaèlangan akidah, kaèlangan iman. Nang astètè, Ma'. Conto, conto. Ghân ana' bhâi ghâllu. Ghân ana'. Ana' sossa polana ana' ta' ngakan. Ana' sossa polana sè ta' molè. Anapa ma' ta' sossa, ta' kapèkkèran, ta' bingong, ana' tako' ta' tao ngajhi. Ana' tako' ta' asakola, tako' ta' nyarè èlmo, panèka tèka sossa, tèka pèkkèr bân rèng towana. Saharusna kapèkkèr panèka, Ma'. Jhâ' porop, ho, jhâ' porop. Paham tèngghi? Paham tèngghi? Jhâ' cengngeng sampèyan, panèka kabhunga sampèyan. Alhamdulillah, kato paparèng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, alhamdulillah, bisa along-polong ka'dinto tempat. Ka'dinto, masyaallah, karabuwân Kèyaè Khairan, alhamdulillah. Kalabân kabâdâ'ân sehat wal afiyah, tor cekka' iman bân alhamdulillah, masyaallah, ahlan. Rabu jhughân makè Khairul Mufid apa nèka. Nèka kèyaè kalem kèng tegghes panèka. Masya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Ngèrèng ta' langkong, guys. Ahlan sidi, insyaallah. Bismillah. Para rabu sè bhâdhân molja'aghi. Kato' kèyaè pon rabu. Saèston, dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ è sa'at mangkèn ka'dinto padâ ngabhunga, padâ senneng karna bisa along-polong sareng para ghuru, para masyayikh, tor jhughânan bisa along-polong, sabhâlâ'ân, satarètanan, sapadâ na' potona bhuju'. Èngghi napa èngghi? Alhamdulillah. Harus bangga sampèyan. Ta' onèng sampèyan bhuju' sè budi sè èsebbhut panèka ghellâ', panèka katoronan Sunan Cendhâna, Bhângkalan. Kaulâ èmot dhimèn pernah mator makè seppona Balawi panèka makè mator, "Arè bhuju' Anggris rèya engko' tamaso' ghi' katoronna." Artèna ghi' asambhung, Ma'. Katoronna padâ bhuju' Cendhâna. Dhâddhi sampèyan panèka bhâlâ bi' kaulâ, Ma'. Èngghi. Paham ta' èngghi? Paham ta' èngghi? Èngghi, kènto paparèng bi' Allah. Ollè barokana bhuju' bisa along-polong. Bânnya' panèka. Nèka katoronan-katoronan nèka. Masya Allah, nan-sunan kabbhi, panèka orèng wali kabbhi, Ma', orèng saleh. Masya Allah, bhuju'-bhuju' panèka, bhuju' orèng saleh. Inda dzikris salihina tanzilur rahmah. Insya Allah, mengenang, menyebut nama-nama orang saleh, otabâ amanakib, ponapa sejarah-sejarah orèng saleh, nèka ghun nyamana saos èsebbhut, Ma'. Nèka bhâkal toronna rahmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa polè kaulâ sareng sampèyan atoro' ponapa sè èlalampan sadhâjâ, lalampan bângaseppo bhuju', lalampana orèng saleh. Insyaallah salamet fid din wad dunya wal akhirah. Bahkan èpapolong pagghi' è sowarganèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Hikmah dâri khol panèka para rabu. Marè aberri' pangaghâli, lebbi-lebbi mangkèn panèka, masya Allah, bi' panitia èsabâ' neng è seddi'na kobhurân. Marè padâ sadar dâ' ka dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, jhâ' bahwa panèka tempat aslina kaulâ sareng sampèyan. Marè sadar, sèra abisaos, ta' pamarèntana, ta' pejabatta, ta' gubernurra, ta' kèyaèna, ta' orèng dhâghâng, orèng tanè, sadar jhâ' bahwa roma aslina panèka kobhurân, Ma'. Kita semua bakalan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marè ta' bong-sombong. Odi' panèka marè ta' bong-sombong. Ampon èlampanè sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Orèng panèka ta' patot, cè' ta' patotta dhâddhi rèng sombong panèka, Ma'. Apa sè ghâbây andhâllaghi? Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Napa sè èandhâllaghinè sampèyan dhâddhi rèng sombong? Polana sè pangkat, polana sè soghi. Bhunten, Ma'. Adâ' artèna, Ma'. Palèman pagghun nyambi labun potè, kadhibi' mon bânnè abhâkta amal-amal bhâghussa. Na'udzu, mandhâr ghi' padâ salamet kabbhi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin. Pasopan, Ma', usaha akhlak kita jaga, terutama akhlak kepada Allah, akhlak kepada Rasulullah, akhlak kepada habaib, dzurriyyah Nabi, akhlak kepada ulama, akhlak kepada guru-guru kita, akhlak kepada rèng seppo, bângaseppona kaulâ ajunan sadhâjâ, akhlak dâ' ka satarètanan, sabhâlâ'ân, akhlak dâ' ka tatangghâ. Panèka èajhâri bi' Ghustè Kanjeng Nabi, Ma'. Tapè Kanjeng Nabi adhâbu, "Ra'sul amril Islam." Sagala urusan ka'dinto ponapa? Islam. Aghâma, sagala urusan èator bi' aghâma, pakajâ èator bi' aghâma Islam. "Wa umuduhu as-shalah." Panèka, Ma', marè onèng sampèyan. Islam èator, Ma'. Kèng marè onèng rèng Robatal, rèng Lè-Pellè, bân rèng Nyowates, bhâlâ, masyaallah, bâdâ sè dâri Nyowates, bâdâ sè dâri Nyosoka, bâdâ sè dâri bânnya' panèka, masyaallah. Marè padâ onèng urusan aghâma, aghâmana kaulâ ajunan sadhâjâ sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, sadhâjâ ampon èator. Urusan tanè, adhâghâng, muamalah, èator. Èngghi napa èngghi? Asarèn èator, adhâ'âr iyâ, ngènom iyâ, asarèn iyâ, akalowarga iyâ, sadhâjâna èator, Ma'. Urusan akalowarga abinè èator. Dhâddhi, mon pas bâdâ ngoca', mon pas bâdâ ngoca' aghâma Islam ta' cocok otabâ Rasulullah ta' cocok untuk negara bangsa di zaman ini, sè ngoca', sè ngoca', sè ngoca', sè raddhi saos, Ma', atobhât, mon ta' atobhât, èkowaris matè kafir, Ma'. Bhunten ongghuwân, Ma'. Ingkar dâ' Rasulullah panèka, Ma'. Kèng marè onèng, Ma', jhâ' rèng sampèyan bhâlâ bi' ghulâ, Ma', kèng nèser. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Ampon sabâ' ghâllu politik panèka, Ma'. Sabâ' ghâllu partai panèka, Ma'. Mangkèn apolong nèng kolom-kolomma bhuju'. Alhamdulillah. Ngrès-ngès kopèng, Ma'. Islam èkoca' radikal. Ngrès-ngès kopèng, Ma'. Torè papènter sampèyan, Ma'. Pacerdas sampèyan, Ma'. Mon pas bâdâ ngoca' Islam radikal, sampèyan ta' peggel, sampèyan ta' sakè' atè, parlo ètanya'aghi aghâmana sampèyan. Bhunten èsto, Ma'. Anapa ma' ta' ngoca' oknum Islam radikal? Oknum orèng sè maso' ka Islam kèng aghânggu Islam. Jhâ' sampè' langsung ngoca' Islam radikal, Ma', harus sakè' atè sampèyan, Ma'. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Mangkèn partai èkoca'è bi' sampèyan, ta' ngoca' oknum sampèyan, èokom sampèyan. Organisasi, nyalè organisasi, ta' ngoca' oknum sampèyan, èokom sampèyan, Ma'. Anapa mon urusan aghâma, mon urusan aghâma Islam, tadâ' oknumma, pas ngoca' Islam, langsung Islam radikal, korang ajhâr panèka, Ma'. Saharusna ngoca' oknum Islam radikal, bâdâ oknum sè maso' ka Islam aghânggu naghârâ, aghânggu. Biyasa, patot, Ma', wajar, Ma'. Karna bâdâ orèng nyusup dâ' ka Islam. Èngghi napa èngghi? Pabâdâ nga' nèka, Ma', ngoca' polisi sampèyan. Oh, Pa' Polisi rowa kalèro, Pa' Heri kalèro, saompama. Èokom sampèyan, Ma'. Polana sampèyan ta' ngoca' oknum. Ampon panèka, Ma'. La panèka ghâmbhârân dâ' ka bhuju', Ma'. Sèra sè ta' tarèma, Ma'? Sèra sè tarèma? Bhuju' èkoca'è, bhuju' ècalè, bhuju' Anggris ècalè, bhuju' Arsisa ècalè, Bhuju' Lembur ècalè. Wallahi, ghulâ na' potona ta' tarèma, ma'. Napa polè aghâma, pakajâ napa polè aghâma Islam. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Èngghi, marè ta' tèdung sampèyan, ma'. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Paham ta' èngghi? Paham ta' èngghi? Èngghi panèka, nyebbhut rèng soleh. Nyebbhut nyamana rèng soleh, nyebbhut nyamana ghuru. Kaulâ mon nambâi orèng, ma', asmana ru-ghuru èsebbhut kabbhi, ma', bi' kaulâ. Molaè barokana Sayyid Abbas, Sayyid Idris, Sayyid Abdul Aziz, Sayyid, Sayyid, Sayyid. Sapanèka, bhuju' èsebbhut kèya bi' kaulâ bhuju' sadhâjâ, bhuju' Bhângkalan. Mon èsebbhut kabbhi, bânnya' bhuju' Bhângkalan, ma'. Sadhâjâ bhuju' Toampar. Èsebbhut kabbhi bi' dhân kaulâ, ma'. Pas rèpo ka aèng, bârâs. Iyâ, mon ghi' sakè', berarti Allah ta' kasokan, bârâs. Ta' la sanèka. Dhâggi' pakèyaè ta' mandhi. Bhunten, ma', berarti kèng Allah kasokan ta' bârâs. Adhu, mangkèn panèka. Orèng terlalu fanatik mangkèn. Paham ta' èngghi? Paham ta' èngghi? Torè èajhârna sampèyan, ma'. Marè sampèyan ta' bingong. Marè sampèyan ta' bingong. Kita, karena kita ada di negara demokrasi, negara Indonesia ka'dinto kita bermain dengan politik. Ta' ponapa. Amaèn politik ngèrèng. Paham ta' èngghi? Sè rèng tanè, rèng dhâghâng, ustad, bhâjingan, kèyaè, ulama, maso' dâ' ka politik ngèrèng. Paham sampèyan? Maso' ka partai P3 ngèrèng, PKS ngèrèng, PKB ngèrèng, Golkar ngèrèng, maso' ka partai Pakrombun Coro ngèrèng. Terserah. Sè penting urusan bhuju', urusan bhuju' panèka sampèyan jhâ' sampè' atoka. Pakajâ jhâ' sampè' atoka. Jhâ' sampè' atoka. Atokaran, anapa? Niat mabhunga bhuju'. Mon urusan pamangghi ta' kèra padâ, ma'. Ghulâ andi' ana' ennem, ta' kèra padâ kabbhi, ma'. Nèka ennem sè ètemmo, sè ta' ètemmo ta' onèng sanapa. Ta' padâ kabbhi molaè dâri ana' ghulâ sè po-seppo bân sè ngodâ panèka ta' padâ kabbhi. Bâdâ orèng sè terro lebur ka satè, bâdâ sè lebur ka ajâm, bâdâ sè lebur ka tasè', ta' padâ, ma'. Paham ta' èngghi? Walaupun ta' padâ pamangghi, walaupun ta' padâ panemmo, sè penting urusan bhuju', urusan mabhunga rèng seppo duwâ', mabhunga bhuju', ghulâ sareng ajunan sadhâjâ kodhu pakajâ kodhu bersatu. Buh, poko' abhungana bhuju' mangkèn panèka, ma'. Sè terakhir. Dhân kaulâ ka'dinto ngambâ' rèng seppo polana, ma'. Sè terakhir, orèng panèka, ma', bilâ terro salamedhâ dhâri sèksaan kobhur. Karna mangkèn bâdâ è dâlem kobhur, ma'. Insyaallah, orèng soleh-soleh sadhâjâ ka'dinto sè bâdâ è kobhurân. Amin, Allahumma. Karna apolong bân rèng soleh, apolong bi' wali-walina Allah, insyaallah sè di'-seddi' ka'dinto sè apolong noro' mèlo barokana. Alhamdulillah, masyaallah. Ampon, ma'. La tongghâlla sampèyan. Apolong bi' makè Khairon, apolong bi' makè Faisal. Bâdâ nèng è mosolla panèka. Pabri dhâ'ârân. Laèn bân sè bâbâ, ma'. Ko ta' nyamanan sè neng-enneng è attas apolong bi' kèyaè. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Èbhu è attas bâdâ kowa, bâdâ satè, bâdâ ko' tasè', bâdâ ajâm so'op, bâdâ ajâm kellah. Huh, ghenna'. Mon è bâbâ, palèng koro bherri' satè bi' ajâm. Anapa? Jhâu ta' long-polong bi' kèyaè. Èngghi napa èngghi? Nèka rèng mon apolong bi' rèng soleh, apolong bi' olama, bi' ghuru, insyaallah mèlo saè, ma', mèlo nyaman. Amin, kotè. Ma' cengngeng kana. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Malar moghâ lè barokana bhuju' kabbhi, ya Allah. Apolong paghi' sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Ayo, kor jhâ' atokaran dhâggi' è kanto. Amin. È kor-korèng gara-gara partai atokaran. Ayo, ayo, anu, aro partai rowa, aro partai konèng. Lambâ', Ma'. Sampèyan èbâlâna sejarah bi' dân kaulâ, Ma'. Lambâ' padâ tao sadhâjâ, padâ onèng sadhâjâ. Lah nèka kaulâ ngèssè'è parjuwangan, Ma'. Èngghi napa èngghi? Marè semangat kabbhi sampèyan. Èngghi napa èngghi? Karna ju'-bhuju' panèka orèng Bângal kabbhi, Ma'. Orèng tegghes kabbhi, Ma'. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Marè onèng sejarah sampèyan, padâ onèng, dhimèn, Kè Alawi, emba bâdân kaulâ, kè seppona nèka dhimèn panèka partai P3. La tao kabbhi. Bânnya' bâdâ ustad, kalèbun, ya kèyaè, ghi bâlâna Balawi, panèka bâdâ sè noro' Golkar, Ma'. Bâdâ sè noro' Golkar. Nèka partai tello'. Dhimèn. Bah, bâdâ isu, bâdâ kabhâr jhâ' bahwa Kèyaè Haji Alawi èongghâ'âna. Èsentarna ka Karongan èongghâ'âna, Ma'. Obuh, dhuwâteng, Ma'. Sè ustad, sè kèyaè, sè kalèbun, sè maso' ka Golkar ghellâ'. Dâteng kabbhi entar ka Karongan, Ma'. Dâteng kabbhi ka Pondhuk At-Taroki. Èkabâlâ bi' tatangghâna, "Lo' ra, kakè kan Golkar. Ma' nolonga Kè Lawi." Urusan partai, Kè, memang pamangghi, Kè. Urusan partai arè tang kapribadian, tapè mon urusan ajâgâ aghâma, ajâgâ ulama, arè jhughâ tang tanggung jawab, makè engko' bâdâ neng Partai Golkar. Sapanèka, Ma', makè bâdâ neng Partai Golkar, tapè karna cinta dâ' ka ulama, dâ' ka ghuru, ka'dinto tettep nèka, Ma', akal sè cerdas. Lu, koro kèng kalèro sakonè' la amosowan. Ampon. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Ta' kèra padâ. Janji kiamat ta' kèra padâ pamangghi panèka, Ma'. Paham, ta' èngghi? Tapè dâremma abâ' sè terro padâ jembhâr atè, sè padâ lega atè, padâ senneng atè nèngalè satarètanan, bi-lebbi napa? Tarètanan, katoronan bhuju'. Èngghi napa èngghi? Satarètanan padâ Islam saos, kita harus saling bhunga, saling senneng. Èngghi napa èngghi? Napa polè sèttong katoronan bhuju'. Urusan ta' padâ partai nèka la terserah, la paccan. Mè' urusan bhuju' kodhu kompak, Ma'. Paham ta' èngghi? Paham ta' èngghi? Ah, pon. Nèka sè terakhir. Nè alam kobhur panèka, Ma', nya'-bânnya'an. Nèka bâdâ ulama sè nerrangngaghi, "Man arada an yanju min adzabil qabri." Pasèra orèng sè terro salameddhâ dâri sèksaan kobhur, karna bilâ orèng ta' salamet maso' ka kobhurân, pon, nèka mesthè èsèksa bi' Allah, Ma'. Allah makon dâ' ka malaèkat Mungkar bân Nakir. Mesthè mon ta' salamet èsèksa. Dhâddhi orèng mon terro salamet dâri sèksaan kobhur, empa', fa alaihi ayyulazim arba'a asya'. Ponapa? Sèttong, muhafadhatus shalah. Muhafadhatus shalawat. Ajâgâ dâ' ka bhâjâng, nèka èkasalamet dâri sèksaan kobhur. Amin, Allahumma. Pakajâ, amin, Allahumma. Dhâddhi dân kaulâ ngarep dâ' ka bhâlâ, dâ' ka tarètan sè bâdâ neng è Bhuju' Anggris, sesibuk apapun, serowet apapun, sebingong apapun, sibuk sampèyan luar biasa, jhâ' kaloppaè, pakajâ. Dân kaulâ meller ma'kè, dân kaulâ nakal ma'kè, dân kaulâ jahat ma'kè, kaulâ ta' aghessa ka iyâ, ta' ngoca' ka iyâ, sè pentèng bhâjâng. Jhâ' kaloppaè bhâjâng. Paham ta' èngghi? Paham ta' èngghi? Ma' bhâjingan, meller, masakat, oh, terserah paccan sampèyan. Sè pentèng kaulâ messen dâ' ka bhâlâ, bhâjâng. Masya Allah, sènga' pir-sopir, tè-ngatè sopir. Anu, nabung target. Bâdâ panompang dhuhur èlang colmot, dâpa' ka asar. Bâdâ tadâ'? Sapa'an, sapa'an. Ngater cabbhi, ngater bâto, nabung target. Asar colmot dâpa' ka maghrib, bâdâ tadâ'? Jhâ' porop, tarètan, jhâ' porop. Dhunnya bân solat, jhâ'. Nèka èkasalamet dâri sèksaan kobhur. Singkat, sè nomer duwâ', qiraatul Qur'an, pabânnya' maos Al-Qur'an. Sholawat, parènta sholawat bhânding Al-Qur'an, ma'. Palebur sampèyan maos Al-Qur'an. Bhuju' keramat, bhuju' wali, bhuju' dhâddhi orèng soleh, karna ka'dinto lebur maos Al-Qur'an. Paham, ènggi? Pon. Sè nomer tello', ka'dinto kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èpakon pabânnya' kasratut tasbih, pakon bânnya' ponapa? Maos dzikir. Maos, pakajâ adzikir dâ' ka Allah, marasa abâ' ka'dinto rajâ dhusa, marasa abâ' ka'dinto adâ' napana è ajunanna Allah. Paham, ènggi, ma'? Ampon, astaghfirullah, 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 ya Allah. Sapanèka, ma'. Insyaallah èkasalamet. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon, orèng sè èsèksa alam kobhur gara-gara orèng ghellâ' panèka ghidhib. Ghendhâk, tè-ngatè, rèng ghendhâk, lebur ghendhâk. Nèka nya'-bânnya'an èsèksa è alam kobhur mon ta' ollè pangaporana Allah. Osom rèng ghendhâk. Jhâ' rèng è pasar, ghitè ètabâr kabâlâ marè ètabâr. Ghendhâk ta' ghendhâk? Ghendhâk, tè-ngatè. Sapè, sapè andi' panyakèt, èkabâlâ sehat, ghendhâk napa ta' ghendhâk? Tè-ngatè. È alam kobhur, ma', mon ta' ollè pangaporana Allah. Terros sè nomer duwâ', napa nyamana? Khianat, orèng khianat panèka. Pengkhianat, jhâ' mongghungnga, ma'. Nah, nèka, ta' kènèng palanjhâng ka'dinto karna la marè ghellâ'. Orèng khianat tè-ngatè ka'dinto, nya'-bânnya'an èsèksa è alam kobhur mon ta' ollè pangaporana Allah. Sè nomer tello', namimah, ka'dinto orèng sè lebur ngaddu, ngaddu domba, èaddu. Satètaran atokar èaddu. Ayo, arowa lakar kalèro, arowa lakar ano. Bhârâng tadâ' èpabâdâ, sè bâdâ èpatadâ', èkabâlâ, nèka ngaddu. Sè ghâmpang maatokaran. Panèka, tè-ngatè, kasèra'a bisaos, jhâ' bur-lebur du-ngaddu. Paham? Sè nomer empa', sè èsèksa è alam kobhur, sè nomer empa', orèng sè ta' ngastètè akemmè. Orèng sè alako tanè, tè-ngatè. Orèng sè alako, apa, nyopir, jhughânan tè-ngatè. Ammatu adzabil qabri minal bauli. Fastanzihu minal bauli. Tè-ngatè, ma'. Umumma, umumma orèng èsèksa è alam kobhur gara-gara ta' ngastètè akemmè. Tako' bâdâ è sabâ, ajhelling tolè ka bârâ' ka tèmor, adâ' orèng pas nacer manjheng. Ajjhâ'. Paham, ènggi, tè? Orèng sè alako nyopir, tè-ngatè. Atolè ka bârâ' ka tèmor, la mangkèn la biyasa ta' enga' lambâ'. Lambâ' ghi' zamanna ghulâ, taon 2000, ghi' alè-tolèyan, ma'. Orèng sopir panèka, ghi' atolè. Adâ' orèng, langsung akemmè. Mon mangkèn, bhunten, ghun mokka' labâng, jhâ' bâdâ orèng, jhâ' tadâ' orèng, langsung ser. Mangkèn panèka. Tè-ngatè, ghi, tè-ngatè, tè-ngatè. Kemmè panèka bahaya. Bilâ pon najis sè èbhâkta kaulâ ajunan sadhâjâ, maka kalakowan-kalakowan sè laèn bhâtal, ma'. Mandhâr padâ'â salamettâ kabbhi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. È urusan akemmè, bi' Kanjeng Nabi dianjurkan nèngkong. Nèngkong. Jhâ' su-kasusu. Insyaallah barokah kabbhi. Barokah kabbhi. Barokah kabbhi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Saka'dinto pamator, sala alopot bhâdhân kaulâ nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Sala alopot bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Karna dhân kaulâ kanto kèl-wekkel, èngghi ta' padâ bân ponapa sè èwekkèlè, èngghi rèng seppo ghi' laèn bi' dhân kaulâ. Dhâddhi bâdâ dhâbu-dhâbu, Fa in kana shawaban fa minallah, wa in kana khata'an fa minni wa minasy syaitan. Manabi bâdâ kasaèan kalerressan, ka'dinto sadhâjâ, ka'dinto kasokanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi bâdâ kakalèrowan, kalopodhân, èngghi karna kabudhuwân abdhina otabâ nafso sètan mungkin sè bâdâ nèng è abdhina, dhâbâdhân kaulâ nyo'on sapora dâ' kabâlâ, sapora dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ. Kadhi napa èsapora ta' èngghi? Alhamdulillah, mator sakalangkong. Ènto, dhân kaulâ, sabellunna ètotop, dhân kaulâ langsung nyo'on èdhi. Langsung apalèman polana kèng ngambâ' rèng seppo, ta' èngghi? Sapora, sapora, terutama dâ' ka para guru, para masyayikh. Ka'dinto, ihdinas siratal mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah.